Parantos ngadoa. Ayo sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika. Allahumma alhimni rushdi wa a'idni min syarri nafsi. Allahumma aghnini bil ilmin nafi' wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah. Allahumma anfa' bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilman nafi'a. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alhimna ilman awamiraka wa nawahiyaka warzuqna fahman na'lamu bihi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika wanshur alaina min khazaini rahmatika. Tu'assir Rabbi tammim bil khair. Al-Fatihah li Sayyidina wa Maulana Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Wa radiyallahu ta'ala an ustadina wa shaykhina wa murabbi arwahina Maulana Syekh Abdussalam Ali Shita. Wa radiyallahu ta'ala an ustadina wa shaykhina wa murabbi arwahina Maulana Syekh Ala Muhammad Mustafa Na'imah. Wa radiyallahu ta'ala an ustadina wa shaykhina wa murabbi arwahina Maulana Syekh Muhammad Ibrahim Hilmi Al-Qadiri. Wa radiyallahu ta'ala an ustadina wa shaykhina wa murabbi arwahina Maulana Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'ith Al-Qattani wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa masyayikhikum wa sairi awliyaillahi ta'ala as-salihin wa khususan ila sahibi hadzal muallaf al-mubarak
lahum minna jami'anil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Naona mikna kebian hala cek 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 rasan iya itu ke kena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashkurullah tabaraka wa ta'ala wa nahmaduhu walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna sayyidana wa maulana Muhammadan abdullahi wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad salatan yasri fina nuruha wa yadumu lana fadluha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kapayenan kasepuhan para sepuh para sesepuh anu hadir dina ieu patempatan anu insyaallah diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Para bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sadayana, adik-adikku sekalian yang Abahmi cintai. Ulah ketang ulah hoyong dicintai ku makhluk, sing hoyong dicintai ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hancana insyaallah panginten ayeuna teh kitab Mukhtarul Ahadits hadits ka 3 janten nyohonkeun di hapuntenna oge salamna ti Abuya Hariri nembe ngabaran saurna aya jadwal ka Jakarta janten mangga we ku Apahmi saurna dipang lajengkeun hancana. Ieu mah ngabadalan sanes ngagentos satrasna ngabadalan saja da kamari ge Abuya pan nyariosna kitu. Upami misalna anjeunna nuju aya jadwal keluar kota kapanginten di badalan ka abdi. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang teh ayeuna bade ngaos hadis anu kemudian ditulis oleh siapa? Oleh Sayyid Ahmad Al-Hashimi yang kemudian dikumpulkan dalam kitab yang bernama Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah wal Hikam Al-Muhammadiyah. Maka untuk kemudian menambah keberkahan, kita bacakan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena anjeunna kantos ngadawuh ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidaklah seseorang membaca salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melainkan akan langsung dijawab salam tersebut oleh beliau sendiri. Ayah hadroh ayah siap. Walaupun suantena desae jika Abuya urang sasarengan we niatan salam kajung
Junan insyaallah langsung diwaler salamna ujung junan. Atuh pamugia orang oge tiasa kemudian menyusul tiasa ziarah langsung ke makbarah anjeunna di Madinah Al Munawwarah. Amin ya Allah ya Rabbal. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Mangga sasarengan. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika atqal atqiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika azkal azkiya'i. Assalamu Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajeng kana pangaosan kitabna. Mangga panginten insyaallah bade dibaca logatna ku Aadib. Hadis katilu. Bismillahirrahmanirrahim. Fadul ilmi alaihi ilmu eta nisyanu pohon walillah anhu sareng ari nyian ilmu eta antu haditha ya nyarioskeun anjeun bihi kana ilmu ghairu ahli kasayati ahlina rawahu ba'd muslimin ya hadis saha ibnu abi syaikhah ibnu abi syaikhah. Bismillahirrahmanirrahim. Afatul ilmi an-nisyanu ari ruksakna ilmu teh ku poho. Ari ruksakna ilmu teh ku poho. Emut keneh teh panguasa nu kamari ku abuya. Hadis tentang naon? Henteu nahan teh karena tidak dimudakaroh, karena tidak diulang-ulang lagi. Upami teh mah hilap teh margi disapalih keterangan disebutkan tubutul ilmi bil mudakaroh. Ari tumetepna ilmu teh bil mudakaroh eta ku cara dimudakaroh janten. Setiap kali ngaos itu kemudian harus kita ulang-ulang lagi pangaosan tersebut. Kumaha cara ngulangna? Eta mah bade dihafalkeun, eta mah bade dicarioskeun ka batur, eta mah bade diamalkeun langsung. Eta mah leuwih aji. Janten diuningakeun. Janten ayat dua cara agar kemudian ilmu itu tetap. Ada dua cara agar kemudian ilmu itu ada pada diri kita. Hiji dengan cara mudzakarah, ku cara ulang-ulang ilmu, ku cara dihafalkeun.
anu kadua ku cara diamalkeun. Nah, sapertos misalna kemudian ngaos fikih bab toharoh langsung diamalkeun sabada ngaos teh eta bab toharoh teh dina wuduna, dina adusna, dina ngaleungitkeun kana najisna, tah insyaallah dengan kemudian langsung kita mengamalkan terhadap ilmu tersebut anu nembe diaos, itu akan melekat di dalam diri kita. Akan melekat di dalam diri kita. Tapi tidak cukup ilmu itu melekat pada diri kita saja. Tidak cukup ilmu itu hanya melekat pada otak kita saja, tapi harus masuk juga ke dalam hati kita. Karena itulah yang menjadi sebab lupanya ilmu. Naon sebabna pandiuninga kegeningan ketika Imam Syafi'i laporan kasaha ka Imam Waqi' kantos teu ngadangu syairna syakautu ila waqi'in su'ahifzi abdi teh sasadu saur Imam Syafi'i teh ka Imam Waqi' guru abdi tentang naon sasaduna su'ahifzi kana hesena neangan kana hesena ngapalkeun. Nah meuni hese ngapalkeun teh asa teu asup-asup, diulang berkali-kali teu asup-asup. Gitu tah. Tah, maka apa kata Imam Waqi'? Jawaban Imam Waqi' yaitu ketika kita susah menghafal, di antara sebabnya adalah adanya maksiat di dalam diri kita. Adanya maksiat yang kemudian kita lakukan, tah maksiat eta anu kemudian dapat melupakan ilmu anu parantos ku urang aji. Eta sote lamun teh mah ilmuna dina otak keneh, dina hulu keneh gitu. Karena pertanyaannya, siapa di antara kita yang kemudian tidak berbuat dosa? Siapa di antara kita yang kemudian tidak melakukan maksiat? Sedangkan dikatakan di salah sawiyas pengertian yang lain bahwasannya manusia itu mahalul apa? Mahalul nisyan wal khoto, tempatnya lupa, tempatnya salah dan lupa. Gitu. Siapa di antara kita yang tidak meninggalkan maksiat? Gitu. Maka caranya adalah dengan memasukkan ilmu kita ke dalam hati kita. Bukan hanya sekedar di otak saja. Bukan sekedar di otak saja. Karena apunten. Ini kemudian disebutkan juga oleh Imam Mawardi bahwasannya di antara sebab lupa itu karena memang manusia itu ada dua macam. Aya anu kemudian lupa nateh karena apunten anu memang ngagaduhan memori nateh rada lemot gitu. Eta kahiji. Aya anu memang manusia itu lupa karena malas. Dia cerdas, mungkin IQ-nya luar biasa. Tapi karena dia malas, setiap kali kemudian ngaji atau nabi belajar, tidak muzakaroh, tidak diulang-ulang lagi pembelajarannya. Maka berarti sebab lupa itu ada yang memang kemudian otakna nya memori narada lemot gitu. Aya anu kemudian karena tidak dimuzakaroh. Tapi abunten anu kemudian memori narada lemot itu lebih baik dibanding anu cerdas tadi. Lamun teh mah anu lemot tadi bersungguh-sungguh dibanding anu cerdas tapi kemudian malas seperti itu. Dan itu janji Allah. Ketika kemudian kita bersungguh-sungguh,
maka kita akan mendapatkan apa yang kita perjuangkan. Wa allaisa lil insani illa ma sa'a, surah Allah. Tidaklah manusia itu mendapatkan apa yang dia usahakan. Ketika kemudian kita usahakan, insya Allah dipasihan ku Allah. Insya Allah lamun tema orang mengusahakan dengan benar dan dengan hati yang ikhlas, insya Allah dibantu ku Allah. Oke, gitu. Di ayat lain dikatakan gini, kumaha ayat nate? Wa yu'allimukumullah. Kumaha ayat nate? Najan teh lapi. Wa yu'allimukumullah. Kumaha? Sudah. Nah, wattaqullaha dan bertakwalah kalian semua sahur Allah, wa yu'allimukumullah dan bertakwalah kalian kepada Allah, wa yu'allimukumullah akan kemudian Allah mengajarkan kepada kita. Maka kuncinya adalah takwa. Bagaimana cara takwa itu? Dengan memasukkan ilmu kita kepada hati, bukan hanya kepada kepala saja. Jangan kemudian ingin mencari ilmu itu untuk disebarkan kepada orang lain, tapi khusus nama kanggo dirinya lira. Leuwihna dikabaturkeun. Ulah kemudian dikabaturkeun heula ari urang teu kabagean. Ta eta anu kemudian menjadi afatul ilmi. Terus wa idha'atuhu sareng menyia-nyiakan ilmu. Janten ilmu itu ternyata bisa disia-siakan. Kumaha cara menyia-nyiakan ilmu itu? Antu haditha bihi ghairu ahlihi, dengan cara engkau membicarakannya kepada yang bukan ahlinya. Siapa yang dimaksud dengan bukan ahli ilmu ini? Adalah mereka yang tidak mau mengerti iji. Nuka dua, mereka yang belum memenuhi kapasitas untuk menerima ilmu tersebut. Janten sudah menjadi sunnatullah adalah taroki. Non taroki teh berjenjang, berlevel numawi dina sakola. Aya kemudian kelas 1, kelas 2, kelas 3 dugi ke SMA. Di pasantren aya kelas mubtadi, aya kelas mutawasid, aya kelas mutaqaddim. Anu mubtadi ngaosna sapina dan seterusna aqidatul awam. Anu mutawasid naik kana fathul qorib, anu mutaqaddim naik kana fathul muin misalna. Nah, berjenjang itulah yang kemudian menjadi sunnatullah. Sudah menjadi sunnatullah, dan itulah yang kemudian dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah mendapatkan wahyu pertama kali di awal-awal dakwah Rasulullah itu kemudian fokus untuk mengislamkan umat terlebih dahulu, bukan kemudian langsung ngajarkan sholat, bukan kemudian langsung ngajarkan zakat atau napi haji dan sebagainya, tapi berjenjang mendakwahkan keislaman dulu, hayu ngajak lebat karena Islam heula, mendakwahkan heula tauhid. Setelah kemudian banyak yang masuk, bahkan setelah di Madinah barulah Rasulullah berbicara syariat seperti itu. Nah, itu juga yang kemudian dilakukan oleh Rasulullah, yaitu berjenjang hartosna. Akal manusia itu berbeda
beda. Akal anak kecil itu berbeda dengan akal orang dewasa. Sehingga orang yang berilmu harus mengetahui audiens yang ada di depannya. Apakah kemudian ilmu tersebut itu dapat diterima oleh audiens tersebut? Atanapi kalahkah olab? Atanapi kalahkah olab? Janten sebuah kesia-siaan ketika kita berbicara ilmu kepada yang bukan ahlinya, kepada orang yang tidak mau mengerti, dan kepada orang yang belum bisa menerima ilmu tersebut. Memawi dicarioskeun khotibun nasa ala qadri ukulihim. Berbicaralah kepada manusia menyesuaikan kadar dari akal mereka, gitu. Dan di sini ada satu muskil, naon atuh muskil teh? Bukan kesulitan, muskil teh permasalahan. Ada suatu permasalahan. Naon permasalahanna? Bukannya ilmu itu harus selalu kemudian dibicarakan, disebarkan seperti itu. Nah, di sini yang menjadi muskil adalah Rasulullah bilangnya antuhadditha, yen nyarioskeun anjeun, bukan antuaddiba, bukan antual lima. Upami antuaddiba mahartosna mendidik, upami antuallima mahartosna mengajarkan, ilmah nyarioskeun. Rasulullah nyariosna antu haditha, janten kesia-siaan ilmu itu terdapat pada ketika kita berbicara ilmu didengar ku orang nu embung ngarti karena ilmu tersebut. Ari mendidik mengajarkan mah harus ke siapapun itu, dimulai dari anak kecil yang menjadi tanggung jawabnya adalah orang tua. Ketika mereka tumbuh dewasa itu namanya mungkin kemudian dilebatkan ke pesantren, tetap orang tua wajib mendidik mereka dan menanggung kebutuhan pendidikan mereka. Nah, janten salah sawios anu janten kesia-siaan ilmu itu adalah ketika kita tidak dapat menyeleksi siapa saja yang akan kita bicarakan, kepada ilmu apa yang akan kita bicarakan. Ini upami bahasa kolot mah hambur naon disebutnya teh hambur bacot, gitu, rada kasar. Hambur bacot ngomongkeun ilmu atanapi ngomongkeun sesuatu kanu embung ngarti. Hambur bacot teh afatul ilmi an-nisyanu ari cilakana ilmu teh ari ruksakna ilmu teh an-nisyanu eta kupoho wa idoatuhu sareng ari menyia-nya kana ilmu teh antu haditsa bihi ya nyarioskeun bihi kalawan itu ilmu ghairu ahli ka salian ahlina ilmu tah sabada ieu urang hafalkeun bareng-bareng habisna. Afatul ilmi an-nisyanu wa idoatuhu an tuhadditha bihi ghairu ahlihi. Siap mudzakarah, siap ngamalkeun kana ilmu anu nambah, siap insyaallah lajeng kana hadis kaopat. Bismillahirrahmanirrahim. Afatul dini ari ruksakna agama eta salah satu tilu. Faqihun fajirun tegesna kahiji
jalma ngarti anu lajur wa imamun jairun sareng kaduana pamimpin anu teu adil wa mujtahidun jahilun sareng katiluna jalma anu sungguh-sungguh dina ibadah anu bodoh. Rawahu walatus kaliwayatkeun kana hadis saha adaini Imam Dailami ani Ibnu Abbas tetapi Imam Ibnu Abbas. Bismillahirrahmanirrahim. Afatuddini ari cilakana ari ruksakna agama. Bisa tiasa dilogatan ruksakna agama, tiasa dilogatan afatuddini ay afatu ahli dini. Ruksakna ahli agama, ruksakna seorang yang beragama, ahli agama. Salah satu itu ada 3. Yang pertama faqihun fajirun nyaeta walid. Mangga bilih bade di logatan walid, mangga terang walid terang. Walid nak dewi boleh. Faqihun fajirun nuka hiji nu matak ruksakna nu nyieun ruksakna agamana. Agama teh nyaeta si walid. Si walid nu ciga si walid gitu. Faqihun fajirun jalma nu ngarti fajirun tapi lacut. Naon atuh lacut teh? Lacut teh naon atuh? Fajir teh fujur, dia sering. Fujur itu hartosna adalah sering melakukan keburukan, sering melakukan maksiat. Nah, itu fajir, sering melakukan maksiat. Ongkoh jalma ngarti gitu. Tapi kemudian sering melakukan keburukan. Nah, itulah yang menjadi salah satu sebab ruksakna agama, yang menjadi salah satu sebab dari ruksakna agama. Nah, geningan boga ilmu teh bisa ruksak kene. Ari kitu mah geus we moal dipasantrenkeun budak teh, komo ayeuna geningan seueur beritana gitu kan. Naudzubillah min. Anu salah lain ilmuna tapi jelemana. Anu salah jelemana lain ilmuna. Karena ilmu itu adalah alat. Ari nu namina alat bisa matak nyieun maslahat, bisa matak nyieun madarat. Lamun teh mah kita memfungsikan alat tersebut tepat pada tempatnya. Seperti halnya pisau. Pisau kan alat pikeun naon? Pikeun neuteuk eta nabi pikeun naon? Motong buah, motong sayuran. Bisa maslahat ketika eta peso dipakai dina tempatna, dipakai motong buah, motong sayuran, motong kentang dan lain sebagainya. Bisa mangbaat eta peso, tapi bisa jadi madarat oge eta peso lamun teh mah dianggo lain dina tempatna, dianggo jang nusuk jelema, dianggo jang ngabegal. Janten ilmu itu adalah alat seperti halnya pisau tadi. Ketika ilmu tersebut dipakai, digunakan, diamalkan sesuai dengan tempatnya, maka akan menimbulkan maslahat bagi orang lain ataupun bagi dirinya sendiri. Tapi ketika ilmu tersebut digunakan dengan yang tidak bukan dengan fungsinya, maka bakal madarat ka sarerea, entah itu ke dalam dirinya, entah itu kepada orang lain gitu. Numawi disebutkan al ilmu nurun, ilmu teh cahaya, janten hakikatna ilmu teh cahaya. Kudu bisanya angan eta mah rek nyaangan diri sorangan, leuwih nanya angan diri batur gitu.
Jangan kemudian kita menyalahi fungsi daripada ilmu tersebut. Tadi ya, ketika ilmu itu hanya ada di kepala kita, di otak kita, tidak masuk ke dalam hati kita, tidak masuk ke dalam hati kita, anu disebat dengan takwa ya, maka kalah janten madarat eta ilmu teh. Naon anu disebat dengan takwa teh? Saur guru abdi Maulana Syekh Muhammad Mustafa Naimah, beliau menyebutkan bahwa yang dimaksud dengan takwa itu adalah al-imanu wal yaqin, keimanan dan keyakinan. Al-imanu wal yaqin, ketika di dalam diri kita terdapat keimanan, ketika di dalam hati kita terdapat keyakinan yang kuat terhadap Allah dan Rasulnya, tah eta disebut dengan takwa. Karena ketika seseorang sudah beriman dengan kuat dan yakin dengan kuat kepada Allah dan Rasulnya, tah ngamalkeun kana ilmu teh sudah menjadi kebiasaan. Bukan sebuah tuntutan belaka, tapi justru kebutuhan dia. Ari selama ini mah kita ilmu teh hanya sebagai tuntutan saja. Hayu ngaji, ketika dihayu-hayukeun karek berangkat ngaji. Hayu ke masjid ibadah, ketika dihayu-hayukeun karek berangkat. Teu dihayu-hayukeun mah di rumah weh. Gitu. Tapi ketika ilmu tersebut sudah berbuah di dalam hati dengan keimanan dan keyakinan, itu semua amalan itu semua menjadi apa? Menjadi amal soleh yang diridhoi. Menawi ayat doa dina Al-Qur'an. Ayat doa dina Al-Qur'an. Doa teh an a'mala solihan tardohu, an a'mala amalan solihan tardohu. Mugi Gusti tiasa maparin taufik ka abdi kanggo ngamalkeun kana amal soleh, tiasa beramal soleh tardohu anu matak diridhoi ku Gusti. Kenapa kemudian di dalam doa tersebut aya kata-kata tardohu yang dapat diridhoi oleh Allah? Karena ternyata ada amal soleh yang tidak diridhoi oleh Allah. Aya kitu amal soleh nu teu diridhoi ku Allah. Aya naon ketika orang melakukan amal soleh bari dibarengi dina hate urang teh aya sifat riya. Bari dibarengi dina hate urang teh aya sifat sombong. Wah, urang mah penting tadi tahajud maraneh mah sarare. Amal soleh sanes tahajud teh. Amal soleh, tapi karena kemudian dibarengi dengan kesombongan, teu diridhoan ku Gusti. Salat karena ria li ajlin nas, karena arah-arah manusia. Salat teh amal soleh, tapi karena arah-arah manusia, karena ria ya teu diridhoi ku Gusti. Seperti itu. Sehingga yang menjadi titik temu di sini adalah bagaimana caranya ilmu itu masuk ke dalam hati kita. Masuk ke dalam hati kita, tidak hanya masuk ke dalam otak kita saja. Nu kahiji nu matak ngaruksakana agama teh nyian ruksakana agama teh nyaeta faqihun fajirun, jalma anu ngarti anu lacut. Anu kadua wa imamun jairun, jeung imam anu teu adil atanapi imam anu zalim teh. Nah bangna imam atanapi pemimpin, imam di sini artosna naon? Pemimpin. Margi disebutkeun ku Imam Jalaluddin Asyuti dina Al-Jami' As-Shaghir. Nu dimaksud imam di dieu teh adalah sultan atanapi penguasa. Pemimpin anu teu adil, pemimpin anu zalim itu menjadi sebab daripada ruksakna agama. Nah, karena
Pemimpin itu harus kita taati. Pemimpin itu harus kita ikuti. Harus kita taati. Janten wajib hukumna urang teh taat kan jadi pemerintah. Tapi taatna lain taat mutlak. Memawi dina ayat Al-Qur'an ge disebutkan ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Atiullaha, wahai orang yang beriman, taatlah kalian kepada Allah. Berlaku taatlah kalian kepada Allah, wa atiu, dan berlaku taatlah kalian kepada Rasulullah. Janten diulangi taatna teh. Aya kata-kata taat deui, aya kata-kata perintah untuk menaati lagi. Tapi ketika kepada wa ulil amri minkum dan kepada pemerintah, kepada pemimpin kalian, itu tidak diulangi kata-kata ati'una. Tidak diulangi kata-kata kedah taatna, kata perintah taatna. Itu menandakan bahwa taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah adalah ketaatan yang mutlak. Temenang di kumaha-kumaha, bisa diprotes-protes, taat ke Allah sareng taat ke Rasul mah. Gitu. Wah, cenapan Rasul ge manusia. Benten ari Rasul mapan Rasul anu kemudian diberi kekhususan oleh Allah tidak berlaku maksiat, tidak pernah salah. Gitu. Dimaksud. Kumaha yeuna aqidatul awamna? Tadi ngawas aqidatul awam. Dina aqidatul awam disebutkan bahwa para anbiya itu maksum, terbebas dari dosa, dijaga dari dosa. Ayo apal? Boleh nanti dihafalin. Wa ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa faddalul malaika. Ismatuhum, kemaksuman para nabi dan rasul, kasairil malaika, seperti halnya para malaikat oge maksum, tidak berbuat dosa. Wajibatun, itu wajib diyakini, diimani oleh kita. Wajib kita mengimani bahwa para nabi, para rasul itu maksum. Wa faddalul malaikah, bahkan kemaksuman para nabi itu melebihi kemaksuman para malaikat. Kenapa bisa seperti itu? Karena malaikat itu tidak diberi nafsu oleh Allah, tidak diberi hawa nafsu oleh Allah, sedangkan manusia diberi hawa nafsu. Sehingga ada kalanya kita untuk melakukan ketaatan itu melawan hawa nafsu dulu. Janten begitu hebat, begitu bisa menandingi malaikat manusia ketika bisa melawan hawa nafsu. Memawi diuningakeun oge ku junjunan bahwa jihad yang paling besar itu adalah melawan hawa nafsu. Pertanyaannya, ngahapangna Allah menciptakan hawa nafsu di dalam diri orang? Ngahapangna Allah menciptakan hawa nafsu di dalam diri kita? Jawabannya adalah karena itu bentuk rasa kasih sayang Allah. Allah memiliki sifat rahmat, Allah memiliki sifat rahim, maha pengasih, maha penyayang. Maka dari itu Allah kasih kita hawa nafsu. Di mana letak kasih sayangnya? Seharusnya kalau misalnya Allah maha pengasih, maha penyayang, nyata kedah dipasihan hawa nafsu, supados manusia itu berlaku taat semua, tidak ada yang berlaku maksiat. Letak Rahman Rohimnya itu ketika kita melakukan ketaatan, ada dua pahala yang kita dapatkan. Satu, pahala melawan hawa nafsu. Dua pahala melakukan ketaatan.
ketaatan. Coba lamun misalnya kurang teu dibere hawa nafsu ku Allah ngan menang hiji pahala, naon pahala ngalakukeun ketaatan unggul janten hiji. Tapi ketika Allah memberikan hawa nafsu di dalam diri orang, maka pahalana leuwih loba, lebih banyak melawan hawa nafsu dan melakukan ketaatan. Seperti itu. Nah, bahwasannya ketaatan kepada pemerintah, kepada pemimpin itu bukanlah ketaatan yang mutlak, tapi muqayyad. Lamun teh mah marentahna teh marentah kana anu adil, marentah kana anu sae. Ketika kemudian pemimpin itu marentah kita kanu teu alus, ulah ditaati. Sok jarudi cek pemerintah tah dilegalkeun judolna misalnya gitu. Tah eta mah ulah ditaati seperti itu. Sok dilegalkeun prostitusinya misalnya. Nah itu mah jangan ditaati. Sehingga ketaatan kepada pemerintah itu bukanlah ketaatan yang mutlak, tapi terikat dengan taati mereka kalau mereka memerintahkan kepada kita kepada hal yang bagus, hal yang taat. Sama halnya di sini ada ibu-ibu, ada bapak-bapak, anu tos garaduh putra putri. Ketaatan kepada orang tua juga bukan ketaatan yang mutlak. Ketaatan kepada orang tua juga bukan ketaatan yang mutlak. Lalu apa yang harus kita lakukan kepada orang tua adalah birrul walidain, berbuat baik kepada orang tua. Berbuat baik. Rek sakumaha teu soleh orang tua orang, tetep urang mah kudu berbuat baik. Rek sakumaha teu soleh orang tua seseorang, lamun kemudian nitah judi kanu jadi anakna, nitah maksiat kanu jadi anakna, ulah ditaati, tapi tetap harus berbuat baik. Harus berbuat baik. Menawi kan itu sudah dicontohkan ketika zaman Rasulullah yang menjadi asbabun nuzul dari ayat la ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam beragama. Itu asbabun nuzulnya, sebab turunnya ayat tersebut. Ada seorang sahabat yang kemudian masuk Islam, tidak disetujui oleh ibunya, sampai-sampai ibunya mogok makan rek dahar deui lamun si anakna teh keluar deui di Islam. Lamun keluar deui di Islam. Tapi kekeh dengan keimanan dan keyakinan yang kuat yang dimiliki oleh sahabat tersebut, kekeh tidak mentaati apa yang diperintahkan oleh orang tuanya karena parentahna karena kakufuran, tapi tetap berbuat baik memawi orang tua. Itu jangan kemudian memaksa anaknya kudu jadi PNS, wayahna kudu jadi PNS misalnya, wayahna kudu jadi tukang band misalnya, dan sebagainya. Caranya adalah kita melihat kepada potensi anak tersebut. Nah, potensi anak tersebut itu kepada apa? Apakah kepada seni misalnya, apakah kepada desainer misalnya, dan sebagainya. Dengarkan pendapat mereka, bari si anak oge jangan kemudian seserentang karena jantan kolot. Nah, ulah seserentang, ulah memaksakan diri, pokoknya mah hayang kadieu hayang kaditu, tidak seperti itu. Jangan sampai kemudian balik ke dia, abdi mah da teu aya bakat jadi ajengan, jadi alim pasantren misalnya. Itu bukan soal tentang bakat jadi ajengan ari pasantren mah, ari nganyaokeun kana ilmu agama mah, karena fikih, tauhid dan sebagainya, itu mah wajib hukumna. Maka ketika orang tua itu menyuruh anaknya masuk pasantren tidak bisa dilawan.
harus ditaati karena perintahnya adalah perintah kepada kebaikan. Terus nah jantan ketika imam yang zalim itu imam itu zalim, pemerintah itu zalim, itu dapat merusak agama karena pemimpin itu adalah sosok yang harus kita ikuti. Bahaya ketika kita memiliki imam yang zalim. Kumaha carana orang tidak memiliki pemerintah yang zalim? Kumaha carana adalah dengan ngaji. Kenapa dengan ngaji? Karena Rasulullah pernah bersabda, saya di zamanun ala ummati, bakal datang suatu masa ke umat kami, yafirruna minal ulama wal fuqaha, mereka kabur, mereka lulumpatan, embung ngaji teh, embung berangkat ke majelis taklim teh, kabur di pesantren, embung ngaji. Fayabataliyahumullahu bithalasi baliyatin, maka akan Allah uji umat tersebut pada masa tersebut anu embung ngaji dengan 3 cobaan. Naon wae cobaan nate? Yarfa'illahul barakata min kasbihim, Allah akan angkat keberkahan dari kasab mereka, dari usaha mereka. Wa yusallitullahu alaihim sultanan zalimah, dan akan Allah uji dengan pemerintah yang zalim, dengan pemimpin yang zalim. Jadi di antara sebab orang kemudian mendapatkan pemimpin anu zalim teh karena orang mumul ngaji, orang hoream karena ngaji, orang hoream karena masantren. Terus wa mujtahidun jahilun, nukatilun jantan ruksakna agama teh eta tadi di logatana mujtahidun fil ibadati jahilun, jalmi nu bersungguh-sungguh dalam ibadah tapi hakikatna dia itu masih bodoh, can ngarti karena ilmu na ayo we sholat tapi ternyata bab sholat can tamat-tamat acan, hayo we sholat tapi ternyata bab toharoh can eces acan gitu. Jantan sok ngawas heula bari kemudian dibarengi dengan ibadah yang ajib. Namun misalnya kita memiliki semangat yang kuat, ngawas heula kemudian amalkeun ilmu tersebut, ngawas heula bab fikih, bab toharoh, amalkan kemudian kumaha cara ngahilangkeun najis, kumaha kemudian cara berwudu, kumaha cara adus nu bener dan sebagainya, baru kemudian amalkan kumaha cara sholat anu laras, baru kemudian sok terus sholat bari dibarengi, lain kemudian nunggu tamat karek sholat, lain kemudian nunggu bener heula ngantosan bener heula karek sholat. Justru sholat eta anu matak bisa bikin orang benar. Saya kepentingan wallahu a'lam bishawab bil kalamiyati. Hapunten tina segala kekirangan sareng karupatan. Insyaallah sabada ieu pangarsa Ustaz Mukhtar ngalajengkeun kana pengawasan salajengna. Artinya itu hapunten anu kasuhun, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Gede kan? Sahabat. Oke, tam. Apa kan? Hari ini
Allah.